Гарант компани саккунсенчи улшӑнусемпе паллаштарать. Ҫитес ҫултан лавккари тавара ятарлӑ маркировкӑпа сутма пуҫлӗҫ. Ҫавна май тӳлев чекӗсенче хушма паллӑ, ятарлӑ код пулӗ. Правительство Российской Федерации. Раҫҫей Правительстви кассӑри чексенче тавар кодне ҫырма хушнӑ. Унпа ку е вӑл тавара тӳрех палӑртма май пулать. Ҫак йӗрке продукцие ултавлӑ меслетпе сутасран чарӗ. Хӑш тавара хушма маркировка тӑвасси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Улшӑну 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче вӑя кӗрӗ. Тепӗр улшӑну сиплев ҫурчӗсене пырса тивет. Патшалӑх Думи реанимацире выртакан ҫынсем патне хурӑнташӗсене кӗме ирӗк паракан саккуна пӑхса тухнӑ. Больница ӗҫченӗсен пациент патне килнӗ ҫывӑх ҫынсене тивӗҫлӗ йӗркепе кӗртме тивӗ. Вӗсен шутне ашшӗ-амӑшӗ тата пӗр ҫемьере пурӑнакансем кӗреҫҫӗ. Ку йӗркене Сывлӑх сыхлав министерстви ҫирӗплетӗ. Автомобильпе ҫӳрекенсемшӗн те улшӑнусем пулӗҫ. Аварие лекнӗ, анчах европротокол мелӗпе ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх ӗҫченӗсене чӗнмесӗрех калаҫса татӑлсан, страхлакан компанисем хальччен 50 000 тенкӗ таран кӑна панӑ пулсан, малашне ҫак укҫа 100 000 тенке ҫитме пултарать. Оформление ДТП по евро... Ҫак йӗрке ҫул ҫинчи пӑтӑрмаха лекнӗ ҫынсем авари сӑлтавӗ пирки пӗр сӑмахлӑ пулмасан та ӗҫлеме тивӗҫ. Вӗсен транспорт мӗнле лару-тӑрӑва лекнине ӳкерсе илсе ОСАГО автоматизаци мелӗпе ӗҫлекен информаци тытӑмне ярса памалла. ГЛОНАСС урлӑ кайнӑ хыпара никам та улӑштарма пултараймасть. Мускав тата Питӗр хулисемпе облаҫӗсенче вара ҫак мелпе илмелли страховани укҫи 400 000 тенке ҫитме пултарать. Асӑннӑ йӗрке ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗрӗ.